mu ku kilomoti na to wulu bunya kay ndol doxaya nalu hi dum wulu kunto bula falu khate fatamboro ke dimo mun kha fensota anemu man fensota wala bunya nya man kiliya sa telu konona du wulu konona mohol manna mo kendo je bitugum mohol manna lonna bunya ala londo ye e mamu ko kendo bunya ala kendi ya ye e hobe ke ulbulu din kuruyati fonin fengo be mun bulla doron o fengo bitugu no be mun bululla isafa ko la na torata isafa wala fa khaduwa ni hani ni mo hodenta na hakilin fa hakilin be nin fengo tabu mo mi akhoroma donc afrique mbebe ntala woto o be dula beto me jahanga kunda fu bata bide on sa lan kan mala fon ke ba kilmo diwo man kanya luwo kono sina mal diwo man kanya luwo kono toujours me dula sugandi fo dingira mun khalon ko walla be firinde ini ita fon di diwo tema muso mun diwo be to babudu o muso le be horomo soto dam tala akela futu kono la hanna hatra man horomo soto jema ni wodi o sita jantum o be hijila wasan hajato fo be dam tala ibe sanza mo jala o do mun dium femman na jam mo honta horomo la isake dunya ko beti ni monela hake dium le bi tela wulo la doxoya fata fiu kunta bularo man diay hanna hatra be kunta bularo ko kala donc wulu ba wala fond be wulu dingnu pousser kan xey bulañi sahara ñi kono wulu na lu le fond sa fay wulu dingo liyen ki xajele ifa dingo bata taxa ite bijante be toro ñi kono la mbe do ya ñi kono la me suto sino hanna hatran mal soto na din soto bali a fond hadini al sototi ifa ben do ya la ifa dingo fele jabia ben do ya la ibatana goro tije man fendintela ibaba fele lolu nda bengo sila ben kun dobulala inya ba be jela ko makantente bulla jande asekasi moro nya uluna khay ulula jabe kasi sifa wala diminta ase jam fa hada mali moto beti do wulu namu kubala ti hada mali yato o dimo me o supporter na isabari e khadu ante ndoron senyo mone boyto o sinata do kono ameti nyange astu bola hata banto to ana baba me ben manyumro lamu kopro lamu kuma mesona fa benten misir mo benten jahango be menyinke me asiaman kebaro njolo fok ino ngi setara do ya konona hana be kino do mole ba manyumula ime kuma faye a desesperer mo wonya nakete keleti nakete musuti o do ya kan wala a haje anandinno anabalu anani mu ku kilmoto bata kallan ki adol soto atena be mo hondi ya konola wala sa femba hammendi ko janne betula jam ngo wuli ngata hani mfahata nalla kuoto mfahata khabiro de mala to mfahata ndo holla ko to ngata khairo nyini ngo wulo de ma o femba le sina nare pro ka ko fi nal se kunna wulo soto baro manke ala la kunna wulo tide ite chuti go mun be di mo kala wanya mun be futu muso kala wanya ima sari anta mandi de mo me mo bunya fenwa ise mo bunya adaji go na ke baro de bi ala ka bunya nya mun fa alquran kono la kila muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahaji hado mun ke to nya min na sabato ma alquran nyi ko ala la daro ko ngabara la ngamba barala wala donc ninga fam say ke balele fon be la luo ki kan habila fulati wo kay tinyaro femba na keta afriki kono la bi melu mo surtout na janga luo kono la na lonnanu na alfanu a bente me a femba sabo keta wulati parce que be ke ba jala sa na di wona ta tubabudu a be to ga nyimma du ngol da mutala a me sigi ke ba mu te parce groupe le be keren afriki ke ba mu du ngol be tubabudu wala sitaha wala sa katkati be mul bulu wala fanansi taha wala sa malyon di mul taha e bataji wala le vice changer e se di nome comme ke ba ko to sangi ta worulo comme bata katkati sa bata luo sa bata tanka ya bata malyon do ta e bataji donc nyindo mun adin do mbe so kono la musu do dingoni mun mo fere lu soto o be mun jana e ba kun to bulala e ba nanila hanu lonna mu ande considérer la wala se do fankandi kun ba nyinta hanin be fahalale bari sa taram fahata sila min kan wala mu wululu da hando silo
donc o générer na perdre wala se wol fan khande khasilo nyinta sa ya silo donc womu kubalati a wulita nganne nyimma kan khade maroke mais asabo aketa do khayalati bi na jahanga yafum amemu ko bunya fusile yo ko fion fa o doro namu de na bi bulu benani mo be si horma ça fait ninga famu kila muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam aka même fo dunya laban tagman sedo la ko ni ko je salon ka fo dunya laban sutiata wala mu inti kurantul khawuli khata kende batul konto bete donc au lieu que fentigol khawuli kha fentawlu dema mais fo fentan lel khawuli khata yela hajo fo fentigo woli telindro ni dohya mon blankuntoro membe si kan wol mabi wala be siaman na wuli kan khete bala silo nyino la bala silo nyi na miro to khafo ni futata eurobian harjaxe be larin jenne parce que silo nyi na la siama mbe silo sonia la dua kame harjaxe to dua ni wo mo wuli wuli ka khete lingo silo wona fastar lalu fo inta fo kanganya la mo ban fo la merla inta fahamu kamba wala mu inti koni mem fata nafulu nyinin silo la pour kha ila wulula la daha wala ifata londi nyinin silala ko mu seydu fureleti donc ñu mo ñunu nem fata générer na perdre ni sita fana ni na dimbalu na wulu baxulu si ikun kotota ni nafulu nyina mais ante lari nyin kan ka fo kombe wulale ka fo ko wajibo no mu inti ngakam wulila kata europe la nafulu nyinin kana wulu baxul dem telindro ni doya mo ni kuru sambanya suti go dolu bulula wala be dolu la wuli kan kayfan kamikaze xane fam bula ni sahara ni konola kayfan faaji mo membe konko kan ni go bula ba ko afo be tege no la donc en général même bebe naka ni be tu kan ni jila silo ni na menu be na te kan afo wol fan mo mo le tiba men ko ba ko no parce que fenfen ni na ta jila silo ni ni o xi ala histoire o raconter isa fo ala la khatel la kisi mais fe mal la kisi parce que samraer o momo ni nga samraer ta i ho la jioka amanke na nyim fleuve ni nuti fo geji ito ko be kilométrage yate le borlo wala ni site hakilo ba ma me bri yele le fan salon ka fo ni fo tata ala la kiti tala me ni mansi hakilo fana mbela ma fa donc won mo fam fa la le ti ban fo won mo seydo fureli voilà ok kuta mina ale question woni njabila na hatra wal mufam fa halal lati na hatra seydu frère mina la je jabila yanin be je jabila ya hangolo soto kana mo hogu labi ifan parce que ya hangolo ha godu mun ka fubi o godo nemo aman kheresi nim barko nda fionto ame mo ko nafa ame kendo lulu nafa sa ku jari ya hangol la fen soto kanatu babudu ha godo soto nyaw soto nyama aha na wulu le kuntu aha majlisu lute aha bunya banja hanga yakan aha limaniya bali ala jidi aha tilimbali ala jidi aha nketal qur'anu nin kila ala hadiso al qur'anu man sadalo nakar lawti anin kila ala hadiso e batali ngafimo be bonilo nso kulo le fo ningafo mogolu ha mogol miro ha jamfa mogol ha hinna ndalu to ba ndal diata kawando to barante sonde men ko o ja hanga dingol mule ha fengo soto o fengo mangol fengo nafa meta ma ko yato kulu ngol to wonu ni idingol ni tata bungol konola senegale lajinelu isa bungo nyinje lum folo si ku nyasa hola je tilfura tilisa babando soto karha mo honte ne ma konola mun halimani ya soto wala ka fengo soto usulati kay halo alalo ya hungola soto bi abani nin kan kunto bularo anin khabila dolle doko ya ma anin kharafsin man kiyama yita o fe on me baraka ni ga soto bi ase kasara sini ni ga fengo soto ni ga jamen wala sete ni ga ila lol wala sete ni ga busungina le na fata ni ga din soto lantina parce que fe on nyini nganne kan e ga nyini ngonata nyinka fonse daha fonse wulul dahandi fonse muslimi adahandi ikana fengo nyini kunta bulare kan wala ikana fengo nyini farto kan ikana fengo nyini dol tatinya kama ya ngo le fenso to keta wala tibi parce que na be mun bulu ata to ko be falale
ata fanan ni mo hol seden ha dolu kuma anta milbu asa dolu la futo tinya asa dolu la musolu ta isa fenton la musolu jenala jahanga kurumula abenten nkono ala nya silam balulu ko hakko no khabo da amta hada madu to dunyanya al se kule jalla bunya buta ali yilinta milima nim boto woto mo ho mulu be wulilla khabule jiyo kono khanana iko sedi fure ya nyim foka to sifa ahageya sedi fure sa ya boyta mo homunka ayilinta ama famfa walla musedi fureti afakata dingirato amang agno abe fakara dingira munna amang fakho fo nata ba ne umba jato ta atante hadi mbadi o yaka toro la ita fo sufu kan ina be kitilale ni hibulo ta ha muro ta ha tege ini sufu be kitilale yoro mun bonta dugo mo ne no be kitilale ni ha muro ta hi fan simo kuntu ni di ala isimo isa le ta mo to ben ka bu le ta fo mal ala la ka to ben hadila isimo wa al qiyamul no sino sekiti ni hi fo nyate ni hi fan tulo te ni hi fan bulo kuntu ika fus ni ha ke fan na toro to al qiyamul no sini ini sufu be kitilale hadi mbadi wala responsabilité ala taala la alquran kono ala man sa dalo kono alunta kada badi ngul asiyo sangita nisa muso ka fuke nin sangita nin sawe be dasari ila balu kono la sogonde kilimo